Neću, boli me ovo, nema više sma. Ne, ne prodam se, nego kaže on da nije, da mu ne brani, da... Ulaziš u diskusiju, rekla si, volite, kupite kurac. Ne, bitno mi je, ona je samo ustala i rekla da nije. To sam ti ja da više. Opasna si. Niko ne tvrdi ništa, mi samo komentarišemo. A svi su tvrdili, ja ne kažem, svi trke, niko ne tvrdi. Ne, ja nisam rekla, ne, otkud ja znam šta ste radili. Vidjeli, čuli smo audio snimak, samo ludak može da pomisli nešto da je bilo u onom audio snimku. Hvala Bogu da bi ja sebi napravila. Nisam ja sebi napravila, nego je on sebi napravio. Pa, ja sam već imala priču. Okej, ti si imala, pa zato me i čudi, zašto mi onda nisi rekla kad te pitam zašto si uradila, zašto je... Tako što ja nisam možda radila to svesno, u tom svi su svesno. Ja sam mislila, no zove se drugovi, šta mene boli ovo, ja znam da to nije tako, ja sam to tako gledala. Pa moram, pa vam vratno glupo, verovajući da će i drugi misliti tako, očigledno ne. I odjednom, bam, bam, napad, bam, bam. Ne, pa dobro. Progutat ću govno, tri dana će trajati ovo, dok ne prođe ova nedelja i idemo ovo na novo i tako. Ej,